Sak bai chwng norok bahai tongbai, ang kha khai norok kaham no tongo hinwi. Hinkhe tini haino hai vlog phaisa kha. Tini vlog siya tam khaijakno saimaya ko. Vlog to swkang nuk tongkhai saimanai hai deba. Ang siya ko tam khaijakno tini vlog. Hinkhe norok bo nai tongdi, ang bai baksa logi riwi. Hinkhe aswk kok saya kwrwi bwskang thanglai siya ano. Hinkhe tabuk ko mwtaio thanai tongo. Hinkhe mwtaio thana bagwi joto jugal baikha. Hinkhe tabuk ongkhoka mwtai rinani. Tabuk chwng mwtai rima jaga thang tongo. Daisong bai tei nana song phai tongo ukologo. Hinkhe norok tini phunuknai. Hinkhe video bai baksa logi ri tongdi. Tini bo haino hai. Young. Bru. So, hinkhe dolrok eko club o phai sokphaijak. Hinkhe naidi busuk borok bang. Amhai bisi brum brum no borok bango, amhai khe. Ni sasidi. Boli rina bagwi. Eke borok hingke nogo swnam thumjaya do. Eke chwng laikung sisigwi khumala khalaikha. Chwng bwrwi rok dol khe miliwi no. Nana, tamo sana muchung sadi. Chwngno mwtai rok joto kisu oro naikani khainai, mom soknai, duk soknai. Chwngno o kurar yapri kwtal kwlamni oro o mwtai o duk sogo, mwtai ni sajok laio, joto kisu. Mano chwng proti bosor no khulumo, bosoro waisa sob khe mwtai o mane ongkhorlaio. Boli rok khailaio, duk rok rilaio. Takhum tongo, mahai 10, 15, 20 ta wngano. Boli 32 ta. Takhum tongo, takhum tongo, 9, 10 ta rongnai. Yong khe sai khna rikha de yong, tamo sana muchung nwng. Ang tamo sanani. Sai khna rikha, o yapri kwtal club ni hoite. Ang mwnwi no muchungo. Mwnwi no muchungo. Hinkhe dolrok nana songni khuktwi khna khna norok yapri kwtal club ni tamo tamo hinkhe bisi brum brum no. Hinkhe haino omo bwsarok hinkhe bo eko jani ja mansa khaijarok hinkhe hai khe bugrok ri phaio. Hinkhe so hinkhe bwskango nai tongdi teibo norokni bagwi video tongo teibo paiya kho. Poilani simi nai tongdi jora riwi no. Hai, ang mwtai khulumna phaio. Abo kha ani nana do, bo tini yapri kwtal club o Tripureshwari mwtai khulumna hinwi phaio, ma Tripureshwari no. Hingke nana ni boyos hingke 120 bosor. Ani khe to yong kwlaio, ani khe. 115. Nanung tabuk bo kaham kai nukho, ano bo sini tongkho, jotono no sini bo mokol bo nugo kaham kai no. Bo tai waisa. Mani thani asibad sana sikla wng tongthok hwnwi. Hambai. 115 wngkha ta. 12 mas. Hingke yong bwrwi khe tam sana muchung sadam kha ani yong bwrwi. Yong bwrwi sasori. Tini yapri kwtalo mwtai khulumna phaio yong bwrwi. Bayapsong khe kwcharo teibo camera khai manliya, tamoni hinmale samung rok tongo, aboni bagwi camera khai manliya, hinkhe last e kisa naidi. Mwtai rok khulumkha? Ha? Tamni khulumkha sa? Tamni khulumkha? Pora mar di hinoi. Kaham khe pora do. Chuchai de hinkhe ba? Thani mwtai chuchai hindi. Tam sakha nwng mwtai no? Pora man di dan sako. Ha? Pora man di sako. Na na le ba yang. Pora man di. Hinkhe already mwtai khaibaikha. Hinkhe ang bo ani prasad rok nai yagnai nogo thangsinai. Sak bayapsong dolrok hinkhe video no bahai nangjakha, hinkhe video no jodi si chajagwi tongkhe like khaidi, tei chajakya khe to dislike khaidi, tei like ba dislike phano khe kwlangdi, hinkhe norok video no bahai nangkha comment khe sadi tolao, comment khe samani pore hinkhe jodi si o video no jodi kwtal nai tongkha hinkhe subscribe khaina ta pokdi, hinkhe so aswkno help help nogo thangwi chasinai, hinkhe so hambai jotono no aswk nai tongmani bagwi.